Live wo phailaigra di, sisa joto. Phai di, phai di, phai di, dai phailai di live wo. Samung kroi kha ma khe nai mai ya bo ye live wo no bai kauma salai ni phai mi se. Spo spo live wo nai tong, sisa uaingsouh ye comments rao khelai di. Watoi baoh ye krungha pho thanngmai ya khe ye cháma tongphai mi sa ha. Taoh suh jora keha no pho nuhsao ya kho. Spo spo live wo phai sisa salai di. Phuaing kaham joto no, je live streaming wo phai ye nai ye tongnai rao no khe khorang rao srai srai khe khna de, khna sisa uaingsouh ye siri ra di. Om Birai Reang. Okay, thank you. Alice Reang. Srai srai khe khna de khna uaingsouh ye salai ra di sisa. Skang wo. Khorang kama khe de khnamai sagra di sisa. Salai salai de phri phut phut salai di. Ko ang phai ha, okay, okay, okay. Kaku Bru Official, hi, Kaku Bru, khorang kama khe de khna sa sagra di, uaingsouh ye. Net hamya no ha si ya, kaham khe video rao no sisa problem ong ou, boro wo taoh wo ro ang tong thing yo. Khe 5G mai le mai ou, arpho arpho no asa khe nrao nuh wa nung ye. Je chadei nuh le nuh de sa siri ra di, kaham nuh mai ou de. Khorang rao akhe video nai ye tongmo logi yo. Dokram Reang. Khorang kaham khe khna, khe khnanai net thik ong ya mi se ya le. Khe, tini khe phai di, tini mamo live streaming phai khe. Tei so a samung kroi bo ano khe live streaming, thanng ni stay mi. Khe, o so pho ang thanng ni so phaimo khe, Guwahati yo thanng mo se. Guwahati yo thanng yo sisa samung tong ani pa ja ha khlai to tong kho. Tola khai tor ya sa pre pre khe wa tong kho. Khe abo khe mi kakhlai mai yan bo ye. Taoh wo bo Shillong ting pho spo sapai mai boro boro ma tong thi kho Shillong wo de thanngmai ya khe ro sisa ang joto no tre waiha phai kaham live streaming wo khe, phai kaham skang poila no yaphai ou. Khe salai pai ra di joto kaham krung de tongpai ya khe phai ni, phai le mai le chápai nang nai asa khe ou joto no khe sajan se chá ni nai.